Hi, chuirt chun stal gribh. Bhí sean seo an brenn ar thaobhgus ar Gluaiseacht a ríist den dara thuair ach an uair seo me de labhairt faoi chinál dul suas síos agus a bheith thús thíos agus se. Mar dúirs bhí seán dearnach an son tá roinnt bailí ag súla going le saomhan agus le Gluaiseachtaí a chur anúil. Ceans na príomh rointas na príomh chun ceappa ná gomach bríomh bailach a bháin againn le saomh a chur anúil. Tá sin an bríthar bí úsáid nó tá nó bhí nó bíon nó beag. Is leagna chu den bríthar bí iad siúd. Se ceannach sin úsáid le thuas nó le thíos nó le hail nó le a bhos agus tú an airt faoi I ggóthachs an chaint deara. Chomh maith leis sin bíonn tú iste nó bíonn tú an mhuith. So is saomhan iad seo, ní bhíonn tú dul ó áit go háit, ní bhíonn tú boga, bíonn tú go dtíreachtas na háitne seo. Agus an sin má tá on Gluaiseacht ar bon agat, feiceadh tú an san gur féidir a bríthar se chuig agus féidir léim tomán réis siúil ein cheandas na bríthar Gluaiseachta eile sin a úsáid le anseo le síos nó suas a chur anúil nó le isteach anseo. So chuaigh sé isteach nó chuaigh sé amach nó shiúil sé amach agus léim sé isteach le sin a chur anúil. Agus féach anseo go bhfuil chuaigh sé anón sa sin má tá dul chuig an saomh atá hail nó chuaigh nó tháinig sé an eol chuig an gainteoir an uirigh. Sa sin chuig an áit atá a bhos sin an áit na bhfuil an cainteoir. Má sudaigh gur bhaile de roinnt samplaí eile den bhuanla seo an cainteoir nó an bun faointe más maile mar ní gá gur cainteoir a bheith an déiteach rud a bheith an freisin. Mas maile tuile samplaí de sin éiscint tá fí seán eile déanta gom faoi híomhanna agus faoi Gluaiseachtaí. Nis go dtíocht le Richard seo go rééis de sciupa, so chuirfidh mé chuirfidh mé an banfronsa bell thuas agus dearmid nisio so gur aithíos rud éigin san agus chuirfidh Five-minute technúla an yes. Chuirfidh Wolverine ag siúil suas an staire chuig an mount fronta bell agus tá sé chun siúil ar neis síos an staire ríist. Anis más rud é go raibh bell ará se ling dearthach siise go raibh Wolverine ag siúil anuas an staire. Ceart go leor? Is é sin go raibh Wolverine ag siúil I dtreo an chainteoire agus síos. So se tá rágam an sin ná má tá tú siúil síos ach I dtreo an chainteoire is é ag siúil anuas atá tú. Ceart go leor? Agus bhairt tá fíor an tear bailach. Más rud ag bhfuil an banfronsa bell aráling bhfuil Wolverine ag siúil suas an staire ina ró dearg sí bhfuil sé ag siúil aníos an staire. Ceart go leor? Se agus go dtíreach leis na cín seo hail as baint chuit sa an banfronsa bell an mhuith agus tá Wolverine iste. Agus tá sa go cá deir siad nar bhíon an Wolverine iste bíon an dom go naibríonn sé sin. Caithfidh tú joke an bhúntar a chaibhisteach an seos an siúd. Ach sin é go bunasach tá súlaim gairíonn sé sin leat na saomhanna seo agus Wolverine siúil amach siúil ar eisteach. Tá súlaim go gcuideonn siad sin libh agus má taon cheist faoin rud fáil ceist faoin bhí sin. Slán